Birta Tepi Arjuita. District ke Thoma Parman HUD Minister asai ateng fund ke doan ke release at lopusi HUD Minister Ningje. KCS mate KPH along learon reka cerayat numapan pacetirek toy. MEC Rina terang pi pensini ngame ki klo kisung ke podon nia pan kerap ke pajerdam. Tomon ke the ke jap akisung aputha council pan kerap ke hang. HUD Minister Sumrong Hang Methang Jongjung Pen Pini di Puklap along sweeper lapen cukang tipan parta kiduk nai naya tumapan sang dali hand sanitizer haihu ahor mungkeron pajerpon. Bang sohut karbiang long lockdown arona nutin tak roidun nang ji lapen coronavirus awur pan nok beson si chesong dut nang ji pusi alang li ningje. Social distance ilitum kai kita manina nangji. Lakenom ke so avur ahut jot takali atur kimi elong ke do Mangkrit Roxy, FB Hotel along dolo, BB Hotel along dolo, Bang Sirkep, Hotel TNC, Bang Roxy, KC Workshop ahem along dolo, Mangkrit Rock, Kisi Bhavan along dolo, Bang Goira Sirkep, Trading Hotel along dolo, Bang Click, Tapen Sai Sports Complex along dolo Mahini kado kabe non karbiang long quarantine center long gitu bang Rockner Kebra P An parta alang li HUD Minister asaya moduan East Lapen West Karbiang long Lapen di Mahasaw Parman tangka ko an makilu nang ji ateng fund release etlo sita nipan fund release lepusi akoy nang ipi 2019 1 এপ্রিলের উপর 30 সেপ্টেম্বর লগে ফার্স্ট হাফ টকা রিলিজ মই 26 জুলাইৰ ভিতৰতে ফাৰ্স্ট হাফৰ টকা সমুদায় মই ৰিলিজ কৰিছোঁ 26 জুলাই আমাৰ যিমানখিনি প্ৰপ'জাল দিয়া হৈছে 26 জুলাইটো লাষ্ট আছিল কিন্তু আগষ্ট ছেপ্টেম্বৰ দুটা মাহৰ আগতে মই ৰিলিজ দি দিছোঁ এই যে কথাবিলাক শুনি থাকে কাৰণে মই সেইকাৰণে আগতীয়া 2 মাহৰ আগত ৰিলিজ কৰি দিছোঁ 30 ছেপ্টেম্বৰলৈকে ফাৰ্স্ট হাফৰ ডেট আছিল কিন্তু 30 ছেপ্টেম্বৰ নকৰি মই 26 জুলাইৰ ভিতৰতে মই ফাণ্ডবিলাক ফাৰ্স্ট হাফৰ ফাণ্ড সমুদায় ৰিলিজ কৰিম 10 কোটি টকাকৈ 26টা সমষ্টিৰ কাৰণে 260 কোটি টকা এইটো কাউন্সিলতে আছে কাউন্সিলত রিলিজ করি দিয়া Lockdown ke dokok ajoy si bill piune det tahaji sita un an ke nili non salary tangka release et lokuta ningje West Karbiang long duar amla long chilong lapen chainong abor pen ki thithe da jia phan pura pini tengra lang so along MAC Prabhat Chandra Taro alam toya tengpen veterinary asai hem lapen VDC chairman Surya Bordoloi atum cherap cheto dunsi chilong lapen chainong mate marat marenga pi aphai ateng keso kacholong le da jia phan pu mathasi pini ing prim mate injection ki piasai dengponlo lason si baithalang so pen veterinary asai pu Dr. Pankaj Kumar Laskar pen ajok penang an rongarlo ing prim dawai setame piponlo umpanai pen David Singh Teron News Fast Karbiang Long 14 nong korkanthi constituency angkang atumi men tumon ke theke jap ajoine tekelang jun malong ari bajin tokbi taro arong jona singkiling jengrong hang pangrumpet doning koya hem asar lungpen chenglok hem ar pong anta phalang nupi tekang edlo lasi alang litum local MAC EM Raju Tiso lapenan parta CM Tilam Rong Hang aphan kerap kelong japhan chuningri athe non lockdown apora hut tangka kelong kisung ajoini puche par pulok pen kaprega towar ave pusi hada kisung ke pho arara tumpen ningri dogmoka pen longkiram teron news fast Karbiang Long Keramtang aruni phai kre ke thomarni 9 number amreng constituency arlo mokoilo mahawar along sininga mege klopen inut Lawrence timunga hem mecho det pen ajok penangan hormung hortar kana hokdolo lapen aton kaprek inut BDC chairman Barim Rowel Hansia hem pusitame bangso sininga mege klopen akana hokdun lapuson kisunga ke po tumapan 9 number amreng constituency MEC Rina Terangpi alang limit hangari dengpen kisung ke po tumapan
hem kachidi pating sang pe ri hai hui pajirdam bangso kerap ke pajirdam along 9 number Amreng constituency VDC chairman Lucas Milik Jurikending PBHC chairman Prophet Tiso VDC chairman Barim Lachit Terang Amreng Mondol Kisan Morcha president Poiri Rongpi Adung Chitongdun Anparta sining amige klopen kisung ke pot tumaphan MEC Rina Terang Pipen aning ke patialam thantekang lapen nili unan pen ke kiduk kisung tumaphan kerap jiaphan nili bor iponji pusi MEC Rina Terang Pipen jaitekang Wotat lang so pen Rajen Ronghang News Fast Karbiang Long 25 number Nilip constituency arlo 16 May 2020 non COVID-19 period lockdown aporhut Nilip apartment Kachinghon Rensing Bay MP 3 number Autonomous District Lapen Ronghang CM Karbiang Long Autonomous Council Alang Litumpen Bank Haroner Kepra Troxy Kep Society Mapan Kechua Sang Ahan Ajang Tu Kechua Inti Nangkepalelasi Pinipen Keron Kechengpon Sri Jud Vinson Ronghang BLCC Chairman Nilif Dev Block Aridengpen Laso Long Kacharabdun 29 Local Committee President Atum BJP Lapen BJP Klem Rapet Bangpu Atumpen BLCC Chairman Ahemachetaya Long Ronpon Pinpur Mekedam Tangasengkan MP election ahutame Nilipen ke Remdet Sitame Plaklipin Jati Dhorom Alam Avipin Lapuan Akanghon Adhui Ahoy BBPin Apot si Nilip Arat Lapen BJP Party Atung CM Lapen MP Aphan Ningaklongpen Suri-suri Akero Pipajir Non malom so phan bir tang don sna. Please step in Phangcho Stationery Rongkhelan Dipu Manja Road Karbi Anglong Assam You will get all types of electrical items, school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items. A branded quality of plastic products and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount. For example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of copies, including long and short. Till stock. For more details, please contact 700-2622-843. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000-492143 or 8472-039-605. Birta Kangton Pen Nanchiro Itulo. Tarlangso KPH mate KCS along le kedamtang 1994 aningkan methang along le hoy pu Jepang Thekatengsi CM Tuliram Ronghang kabor ipona joine non malam bandriwal salam pon boma porahut ejahak rada tumaron repen KCS along le kacerai bor I atumaphan KCS kacerai teng 70 feet adak thurnang jipu atumi IM Amar Singh Tiso MEC Dor Singh Ronghang Town Committee Chairman Barim Mohen Singh Tiso tum Jesimet Don Creek Rock atumaphan Pachinidam ho alang litum bangsi nilitum aphan isi nangke thante kang alam ning dupik lalam la solam putha ka bangke la sinilitum aphan putrok sikap kroi nang po kroi kri pute nang litum aphan sodak pen inside po la solam putha si nilitum ning dup me melam nam kukiaron pen akisung pen dakidu tadu dimasa akisung pen arata dakdu anpartami Longli pelang kedo ketak kisung arat nitum ahoglo nitum dak dokoglo dak KCS alongli hoitu kalang data haimini tebon sitami nilitum ning hanglo nilitum dak hem da puning hang pen chukim dat la sobang kali nitum ro asaru basar pen alam thi pen nitum dak chukim la hala bang suki kimon hut pustami je la dak KCS alongli la posit dulongli nangtu buyong si aprang pen Ronga sarta menang than pusante niritum hoy do dedaji la pe hala bang so ho nitum ke klem ke dam ke arni sini ni panela bang so hem ki kim ke rang ke patang dat kali dona to la ke niritum a hem ke a biti ki huta kone arji ke de a hem ho broita kone ke do darji ke de nikan kon la dota niritum thangda pupelo nikan koi bag dolo niritum
ningka ningko itu dia fit si non pini ani damtang suri hini ra trainer ke baneka jangnia ceklo ni phai inkora ke thomani si nilitum pandolong le lo pu notice nitum hana kipi Sita hadak arongarat atum non lockdown kisonga porhut konat sidam puma lapen ladak nitum penang an aningkan penlo rong kacikim lasi KCS lapen CM IM atumapan lapuson akisung kipipe derji apan pura alang litum chonengri tum kidugarat khana sonang purong protein itum e chongdat chodarat pina por hitum kaphere aveji manitum ninkiduk aveji manitum penda hembre nam pabuk protein itu along ka prek litum hembre ke dolang potakali nilitum ave alang litum litum hanam patsi hembre lelang nam pavit sani tum e dama thai avelo kona sini tum dama thai dola CM tuliram rong hang phan ke lang phan chuningri lo ni tum phan man yang rap vek nang po lang mili bidya sing tok bi arong along John Phokep sose along hong kititang lo nonanta veterinary department atum humri dam delangpu alam ke klang lapu US UKA asong Japon pen nonamat district veterinary officer Dilip Mahanta phan ang hoy pen pasun nang ji Dilip Mahanta ke DVO ang hoy kang niji apun achat ke chok chilim kali Dilip Mahanta pen senior bang pu kali Inu junior bang pu si DVO ang hoy kang nia joksi pini veterinary department lapuson ang deng ke manlo longhong aburan tak khanguni Asia room long totlun pen ke ahok pet ang tek long le ahok pet alam ke long ji aphan ke rongar lo dam nang ji rongar lo dam si ahok pet alam long ji pinilang milia long asonson lapuan along hong kiti long ke DVO veterinary department ke lang tek thea join nilo lasi lahai rongarat aphan veterinary department pen ke rapi bek nang ji rongarat ke long hong kapang ring pen si hemrit kachelang ichot lasi longhong ke pangring aradaphan compensation pipon vek nang jipusi US UKA kongchun bang jintu hazarika pen ning Japon ulote don ko ana longhong lote don kora market don ko na ke di lahai longhong ki thige nang dum ko son ski wi lo pipiat ma chode na mane tu hedi jomna bar te ke barlo Kecil kan jomna bar ada. अच्छा डाक veterinary department na wanglo ma Angli ekbal dah angli. non anta he Nanta angli. আমি বকলিয়াৰ আন্ডাৰত যোনটো ভেটেৰিনেৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আন্ডাৰত আজি আমি গাঁওবিলাকত আমি সোমাই দেখিবলৈ পাইছোঁ যে বিভিন্ন ঠাইত গাহৰি মৃত্যুমুখলৈ গৈছে আমি বাৰম্বাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভেটেৰিনেৰী ডিপাৰ্টমেণ্টক বাৰম্বাৰ আমি কৈ আহিছোঁ যে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত মৰাৰ ঠাইতো কাৰ্বি আংলঙতো কিছুমান ঠাইত প্ৰায় ঠাইতে কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায় ঠাইত গাহৰি মৃত্যুমুখলৈ বহুত শ গাহৰি মৃত্যুমুখলৈ গৈছে বুলি আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ দি থকাৰ পিছতো কাৰ্বি আংলঙৰ পশুপালক ডিপাৰ্টমেণ্ট এতিয়ালৈকে নিমাত হৈ থকা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ কোনো সজাগতা Pinya Berta Lansi Pajullo Domi Thakme Kardong